Í dag, laugardaginn 13. febrúar 1982, hitaveita Akraness og Borgarfjörðar vígð. Við erum búnir að vera við vígsluathöfn í dælustöð í Deildartungu og síðan við veisluhöld að Hvanneyri. Nú erum við aftur á móti stödd í Hótel Borgarnesi þar sem öllum húsráðendum í Borgarnesi hefur verið boðið til kaffidrykkju og við sjáum hérna tertuna og út yfir veislusalinn. Það búið að vera mikið dýrðir í dag í sambandi við þessa vígslu og margar ræður verið fluttar. Margt stórmenni var við vígsluathöfna bæði í Deildartungu og Hvanneyri. Forsætisráðherra, fleiri ráðherrar, fyrrverandi ráðherrar, alþingismenn og fjöldi framámanna á öllum sviðum þjóðlífsins. Sjáum við flesta stjórnarmenn hitaveitunnar, svo hreppsnefndarmenn, að minnsta kosti úr Borgarnesi og konur þeirra. Og hitaveitustjóra Ingólfur Hrólfsson. Samt eiginkonu. Jósef H. Þorgeirsson, alþingismann frá Akranesi. Halldór Brynjólfsson, hreppsnefndarmann úr Borgarnesi og Björn Arason, stjórnarmann hitaveitunnar. Að vígslu hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar þá ákvað stjórn þess fyrirtækis að bjóða til þessa kaffisamsætis hér í kvöld og því erum við hér saman komin. Ég býð ykkur öll hjartanlega velkomin. Þetta hefur verið mikill fagnaðar og gleði dagur fyrir okkur sem að þegar erum farin að njóta þess heita vatns sem að úr iðrum jarðar hefur runnið aldir í Borgarfirði. Við erum nú formlega í dag að vígja þetta stóra og mikla mannvirki. Það fór fram eins og það hefði eflaust heyrt í fjölmiðlum nú í kvöld, fyrst upp í Deildartungu og síðan er á Hvanneyri og nú erum við hér saman komin í kvöld og buðum Borgnesingum að taka þátt í þessum glaskap okkar hér og njóta hér kaffiveitinga. Nú ég ætla ekki að tefja ykkur með einu ræðuhöldum hér til að byrja með.
heldur byggði okkur að gjöra svo vel og ganga hér að hlaðborðinu og þessari myndalegu tertu sem hér eru ég heldur að sé allast til þess að borðana gjöra þið svo vel Góðir gestir, ég ætla að ávarpa ykkur aftur því að það hefur bæst við töluvert af fólki síðan ég stóð hér upp áðan og býð ykkur aftur hjartanlega velkomin til þessa kaffisamsætis sem að stjórn hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar stendur fyrir og með okkur hér í kvöld eru fólk sem hér á veitusvæðinu og eru eigendur að veitunni jafnframt eins og við Borgnesingar, það Andakílshreppur. Þar einingin hitaveita Borgarfjarðar sem samanstendur af Borgarneshreppi, Andakílshreppi og Hvanneyri. Ég vil bjóða þetta fólk úr sveitinni sérstaklega velkomið. Nú í dag höfum við staðið á tvennum tímamótum. Í fyrsta lagi hefur nú formlega verið tekið í notkun stærsta mannvirki sem Borgfirðingar hafa ráðist í til þessa og jafnframt höfum við lyft á okkur því þunga fargi sem olíukreppan hefur lagt á okkur. Í öðru lagi hér stigið risaskref í jákvæðu samstarfi Borgarfjarðarbyggða jafnt í þéttbýli sem og í dreifbýli. Þessi tímamót geta því í senn verið tilefni til að líta til baka og ekki hvað síst að horfa fram á veginn. Þar sem ítaleg skil voru gerð fyrir tilurð veitunnar og framkvæmda áætlunum á stofnfundinum þann 23. mars árið 1979, þá ætlaði ég mér ekki að fara út í neitt efni talnalegs eðlis en gera frekar að stuttu umtalsefni þá þætti sem ekki verða færðir í neinar skýrslur. Þá á ég einkum við þær óravítir er varða mannleg samskipti og hinna vandrötuðu meðal vegi í þeim efnum. Mér kemur ekki í hug að halda því fram að allar gerðir okkar hafi verið óaðfinnanlegar, því fer fjarri, en með því að setja markmiðið ofar öðru, þá tókst okkur að víkja til hliðar öllum ágreinisefnum og byggja upp það gagnfæma traust sem nánast forsenda allra raunhæfra framfara. Þegar litið til baka mér því efst í huga þakklæti til félaga minna í stjórn hitaveitu Borgarfjarðar og í stjórn hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar, ráðgjafa okkar sem unnið hafa sérstakt brautryðjanda verk, stjórnvalda sem ætið hafa sýnt störfum okkar að þessum málum mikilvægan skilning og þolinmæði, þingmanna og sveitarstjórnarmanna allra sem greitt hafa götu okkar og barist með oddi og egg fyrir öllum þeim þáttum þessa flóknamáls sem það hefur í raun og veru verið því til þessa mannvirkis sem við höfum reist og víkt nú í dag. Hitaveita Akraness og Borgarfjarðar hefur því óundeinanlega fært okkur nær hverju öðru innan þess stóra hérað sem við byggjum ásamt Akranessi. Það sem fyrir tæpum 10 árum var pappísblað á borðum okkar hreppsnefndarmanna hér í Borgarnessi og annarra sem þau mál fjölluðu í Andakílshreppi og þeirra sem að Hvanneyrastað stóðu
virtist vera við fyrstu sín hugmynd til framtíðar, en nú orðin að veruleika. Orð hér fá engu frekar breytt, hefjust því nú handa með að nýta enn frekar þetta dýrmæta afl. Heill og hamingja fylgi þessu fyrirtæki okkar, þess óskum við Borgfirðingar. Takk fyrir. Nú tekur til máls hitaveitustjóri Ingólfur Hólmsson. Gjörðu svo vel. Góðir gestir. Ég ætla hér aðeins að víkja nokkrum orðum að mannvirkjum. Raunverulega því sem að hitaveitan Þeir hafa hér aðrir í dag farið fleiri orðum má segja félagslega hlið og hátíðlegri hlið þessara hluta en ég ætla hreint svona lauslega að rekja hvernig hitaveitan uppbyggð og á hverju hún byggist Hitaveitan byggist Fyrst og fremst á því vatni sem fæst úr deildartungu hver og úr borhólunum í bæjarsveit. Úr deildartungu hver deildartungu hver talin geta gefið 180 sekúndulítra af 100 stiga heitu vatni. Þar af fær hitan 170 sekúndulítra en fyrri eigendur halda eftir 10. Úr borhólu Við Laugarholt fást núna 45 sekúndulítrar á 90 stiga heitu vatni en það talið að megi auka það með því að dýfka þá borholu dælu sem þar núna. Úr borholu við bæ fást núna 13 sekúndulítrar á 103 stiga heitu vatni. Það talið að þetta vatn muni duga veitunni næstu 10 árin en Þegar þar komið talið að auðveldlega megi auka vatnsvinnslu í bæjarsveit annað eins og þar fengið núna og ætti að duga nærri 10 ár í viðbót. Þannig að ekki þetta að okkur áhyggju efni á næstunni og þegar fram í sækir má reikna með að vinna megi mun meira vatn í Reykholtsdal heldur en nú Þegar að undirbúningi veitunar var staðið þá kom það strax upp að þetta væri ekki fjárhagslega mögulegt nefn með því að nota ódýragerð að pípum og voru því valdar til þess asbestpípur og uppáðlega var gert ráð fyrir að þær eru lagðar óeinangraðar eða einungis einangraðar með jarðvegi sem mokað var yfir við útboð á pípunum fengust hins vegar það hagstað verð að ákveði var að nú væri komin grundvöllu fyrir því að kaupa einangrun það væri orðið hagkvæmt Þannig að niðurstaðan sú að í megin atriðum þá eru notaðar asbestpípur þær eru lagaðar á 25 cm þykkan gjallpúða einangraðar að 2/3 hlutum og mokað jarðvegi yfir Pípuvítur eru frá deildartungu og niður í bæjarsveit 400 mm þaðan og niður á seleri 450 og síðan aftur 400 út á Akranes Grennrilagnir eru síðan niður á Hvanneyri upp í bæ og Laugarholt og hérna yfir í Borganes Flutningsgetan valin þannigin að það talið geta fullnægt veitunni næstu 20 árin Það fer síðan eftir þróun hvernig það gengur upp. En mér minnir að flutningsgetan sé áætluð 340 sekúndulítrar niður á seleri en 210 út á Akranes. Það miðað við það að afskrifa þessar lagnir á 25 árum
Nú á þessara löngu leið, það eru 64 kilometrar frá Deildartungu, dælustöðinni, að Akranesi. Nú ef allar aðveitulagnir eru teknar, þá eru það samtals 75 kilometrar. Kælingin er núna 0,4 gráður á kilometr. Þannig að vatnið hér yfir á Seleri er 82-84 gráður og Akranesi hefur það sveiflast svolítið frá 68-73 gráða. Það er nokkurt verk eftir óunnið við aðveitulögnina. Að minnst það sem gert var í sumar, það á eftir að snyrta þar og sá í. Þegar að garðurinn verður gróin upp, þá hefur vonað því að hann standist með betur vatnsveður heldur en núna er. Nú til þess að koma þessu vatni áleiðis, þá hafa verið byggðar nú þegar 5 dælustöðvar, auk borhóludæla við bæ og Laugarholt. Dælustöðum við Deildartungu er miðum við það að dæla því vatni sem þar er nú. Það er einnig vararafstöð og með henni er hægt að dæla 100 sekundulítrum alveg hérna niður á Seleri þó svo allt rafmagn annað fari af. Þannig að Borgnesingar og Andkýlingar eiga að vera nokkur tryggir þó alvarlega rafmagnsbilanir komi. Og til Akranes verður það væntanlega hægt að koma einu 60 sekundulítrum og með því að nota þar þá kyndustöð sem að í notkun hefur verið núna í nokkur ár að þá á þeim að vera sæmilega borgið líka þó að alvarlega truflanir komi til. Nú, það eru líka dælustöðar á Grjóteyri. Hún, svo dælustöð kemur inn þegar að rennslisþörf eða vatnsþörf Borgarness og Akranes fer yfir 100 sekundulítra og hún svo dælustöð dælir vatninu frá Grjóteyri og upp í tankinn sem eru upp á Grjóteyrar hæðum. Nú dælustöð er við Hafnará. Hún kemur inn þegar að vatnsþörf Akranes fer yfir 100 sekundulítra en annars er sjálfrennsli þangað með að vatnsþörf er minni. Nú dælustöð er síðan við Akranes til þess að fá nægjan kraft á vatnið inn í bæinn. Nú tveir miðlunargeymar verða reistir í byrjun. Sá sem komin er upp er 2500 rúmmetra við þeim grjóteyrahæðum og verið er að byggja 1-2000 rúmmetra við Akranes. Þessir tveir geymar eru hugsaðir sem dægurmiðlun en þeir geta þó bjargað okkur við minniháttar bilanir því að þegar það á að vera nægilegt vatn í þeim til 5-10 klukktíma notkunar en það er að sjálfsögðu háð árstíma og stöðu í geimum því að þeir standa ekki alltaf fullir. En þetta er akkurat nægilegt til þess að við sleppum þegar að rörabílanir verða eins og því að sást orðið vör við að það hefur tekið okkur til þessa 4-6 tíma að gera við rör. Það fer eftir staðháttum nokkuð hvernig það gengur. Það getur að vísu orðið verra en með þessum geymum ættum við að vera sæmilega vel sett þó svo að bílanir geta orðið á stöðum sem að þannig að það gagni ekki. Nú dreifikerfið sem allir hafa nú haft meir og minna fyrir augunum er það sem kallað er einfalt dreifikerfi. Það eru notaðar foreinangraðar stálpípur með plastkápu og grafna niður svona 60-80 cm. En við eigum nú vona því að þurfa að tvöfalda eitthvað hluta af kerfi hér í Borgarnesi innan ekki mjög langs tíma því að strax næsta vetur er gert ráð fyrir því að vatn hér verður orðið
óþægilega heitt. Það ekki talið heppilegt og jafnvel bannað samkvæmt byggingarsamþykkt að vatn fari inn í hús heitar en 80 gráður. Nú, ég veit ekki hvort að ég hef þessa lýsingu á dreifikerfi öllu lengri og ætla nú ekki að fara að fjölyrða hvernig þetta gengur til í húsum með grindur og annað. Það hefur nú gengið að vísu nokkuð seint hjá okkur að minnka niður skammta sem upphaflega voru miðaðir við kaldara vatn heldur en nú er orðið. En nú ættu jú flestir að vera búin að fá sitt 80 stiga heita vatn og standa klárar að því hvað þeir þurfa. Nú reglugerð á gjaldskrá, þessu var dreift hér í öll hús á sínu tíma, þó að mig gruni að færri hafi lesið heldur en skildi. En það nú með gjaldskrána að það eru nú vissir hlutar hennar sem hafa tilhengingu til þess að breytast til hækkunar. En við munum reyna að láta hana fylgja byggingavísitölu, minnsta kostum sinn. En þrátt fyrir þessar hækkanir sem orðið hafa, að þá teljum við okkur ennþá bjóð upp á kyndingu sem að jafnist á við 55% af olíuverði. Minnsta kosti hjá þeim sem að taka þá vatnsskammta sem að við höfum reiknað með að væru hæfilegir. Það er hins vegar svo að okkur virðast margir hafa farið út í nokkra sparsemi of og þó svo að það sé góður að gjalda vert að sé það er gert of ríkum mæli að þá rýrir það sjálfsögðu tekjur hitaveitunar og þar með gæti þetta sparsemi leitt til frekari hækkana á vatninu og þar með roki út í veður og vind. Ég ætla nú ekki að vera hrella með mér slíku hér á svona hátíðastundu en við óska ykkur öllum hjartanlega til hamingju með þennan áfanga. Já, það er enn að koma hér fólk og ég býð það hér hjartanlega velkomið og þá sem voru konu hér inn áður og vil byrja þau endilega að gjöra svo vel að ganga hérna að borðinu og ykkur hinna fá okkur aftur á diskana og aftur í bollan. Nú, framhaldið á þessu hjá okkur er það að gefa hér orðið frjálst stund. Við væntum þess að eitthvað liggi mönnum á hjarta og ég ætla að byrja á því að gefa orðið Ólafi Þórðarsyni mjólkurfræðingi. Gjörðu svo vel, Ólafur. Þetta verða nú ekki nema örf á orð. En háttvirtir vígslugestir, mín yfirsjón er að ég fór óvart að Deildartungu hver sem óboðin gestur eina boðsflenna. Til þeirra vígslu sem þar fór fram en góður maður samferði mig að hér voru allir velkonir. Mér þótti nóg aðgert og fór því ekki niður á Hvanneyri þar sem gleðjast átti með Hvanneyringum. En í staðinn, þó litlu skipti, tók ég sama þessar hugleiðingar á leiðinni heim. Háttvista stjórn, Hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar, góði borgmyndingar og aðri gestir.
Okkur húsráðendum er boðið til vígslu hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar. Tek ég mér því leyfi sem einn af þeim til þess að flytja hér nokkrar hugleiðingar þá orku sem búin að renna óbeisluð og að mestu leyti ónýtt til sjávar frá því land byggðist. Þó að aldir og ár sé á milli Snorra Sturlusonar og Erlendar á Sturlureykjum, þá ekki þar með sagt að búendur þeirra héraða sem notið hafa hýta úr iðrum jarðar í formi vass eða gufu hafi ekki getað á ýmsan hátt notfært sér þau gæði. Oft í sögum talað að menn hafi gengið til laugar, bæði til að lauga sjálfa sig og til að þvo flíkum. Eitt skýrasta dæmið Melkorku, þá hún sem haldið var mállaus talaði til svona síðis Ólafs Pá. Í heitum jarðvegi voru og á mörgum stöðum böku brauð. Með ung menna félags hreyfingunni upp úr aldamótum var kjörorðið hraust sál í hraustum líkama. Til andlegra og líkamlegra yfirburða var menntun og þrifnaður skjót leið til framfara. Ungmennafélagar og íþróttafélög komi sér upp sundlögum að vísu frumstæðum í fyrstu, en allt stóð það til bóta. Skólar risu, fullkomnar laugar urða veruleika, hitinn úr iðrum jarðar var nýttur til iðnaðar, þó í smáu væri fyrst í stað, tekið til dæmis mjólkubú Ölfusinga. Þá má ekki gleyma ylræktar stöðunum sem sáu fyrst dagsins ljós upp úr 1920. Síðan rísa á legg hitaveitur í skólahús, í þorp og bæi. Hitaveita Reykjavíkur er þeirra mest og vakti heims athygli. Nú hafði Snorri sína laug í Reykholti og sjálfsagt notaði jarðhitan til margra annarra þarfa. Því gaman að minnast þess að öldum síðar frumherja á þessu sviði innvið bóndi í Borgarfirði, Erlendur og Sturlureykjum, sem ábyggilega hefur rumskað þeirri nýju öld sem í hönd fór og glætt hugsjónir þeirra verkfræðinga sem síðar birtust á vettvangi og má þar fyrstan nefna Jón Þorláksson landsverkfræðing og síðar borgarstjóra. Já, góðir borgnesingar, en þá gerast ævintýr á okkar slóðum. Borgarfjarðarbrúin, varanlegar götur og vegir og nú síðast jarðhiti inn á hvert heimili í okkar bæjarfélagi. Það full þörf og reyndar sjálfsögð kurteisi að þakka öllum þeim mönnum sem gert hafa þennan draum að veruleika. Takk fyrir. Já, ég þakka Ólafi hans hlýju og góðu orð í okkar garð og þau voru vissulega góð upplifjun frá eldri tíma. Ég ætla næst að gefa Jósef Þorgeirssyni orðið, gjörðu svo vel. Veislustjóri, ágæta samkoma. Eins og kunnugt þá það mannvirki sem við höfum nú formlega tekið í notkun í dag, sameign Hitaveitu Borgarfjarðar og Akraness kaupstaðar. Og það einmitt þessi sameign sem mig langar til þess að gera að umræðefni í þessum ávarpsorðum, því er ekki að neita að í upphafi þá gætti meðal íbúa þessara sveitarfélaga einhverjar tortryggni að samvinna þetta mannvirki í kynni að reynast illa. En mér ákaflega ljúft að staðfesta það hér að ég hef tekið þátt í þessari samvinnu allt frá því að hún hófst og ég fullyrði það að á samvinnu þessara aðila
hefur bókstaflega engan skugga fallið. Stjórn hitaveitu Akranes og Borgarfjarðar hefur ætíð og æmilega tekist að leysa hvert einasta álita efni með fullu samkomulagi. Og ég held að það samstarf og það samkomulag sem verið hefur innan þessara stjórnar sé mjög til fyrirmyndar. Nú það svo að íbúar þessara byggðarlaga eru ekki alls óvanir því að eiga með sér gott samstarf. Við minnumst þess að Andakílsárvirkjun var reist sem sameignarfélag tveggja sýslufélaga og Akraneskaupstaðar. Sú samvinna hefur alla tíð gengið ákaflega vel og Andakílsárvirkjun er eitt traustasta fyrirtæki sem rekið á þessu landi. En sáur munurinn á Andakílsárvirkjun og hitaveitu Akranes og Borgarfjarðar að Andakílsárvirkjun nær ekki til allra eigenda sinna. Það voru kannski einhver mestu mistökin í uppbyggingu Andakílsárvirkjunar að hún skildi ekki á sínum tíma taka að sér orku dreifingu í sveitum og byggðum Borgarfjarðar. Það gerði hún ekki, heldur fjall það í hlut rafmagnsveitna ríkisins og með þeim afleiðingum að raforka í sveitum Borgarfjarðar er að marki dýrari heldur en að hún er til dæmis á Akranesi og hefur lengst að verið í Borgarnesi. Við stofnun og starfrækslu hitaveitu Akranes og Borgarfjarðar hefur verið öðruvísi farið að. Fyrirtækið hefur tekið að sér ekki aðeins sjálfa orku vinnsluna, heldur einnig alla orku dreifingu, þannig að nú tryggt að allir eigendur þessa fyrirtækis, þeir munu í bráð og lengd búa við sama orku verð. Og það er auðvitað ein frum forsenda þess að eigendurnir eða íbúar þeirra sveitarfélaga sem að þessu fyrirtæki standa, að þeir geti í raun og sannleika verið stoltir að þessu fyrirtæki og litið á það sem sína eign. Ég ætla að nota þetta tækifæri til þess að þakka samverkamönnum mínum í stjórn hitaveitu Akranes og Borgarfjarðar fyrir ákaflega ánægjulegt samstarf sem hefur skilað mjög góðum árangri á tiltölulega stuttum tíma og ég óska þessu fyrirtæki sem við nú erum að taka formlega í notkun allrar blessunar í bráð og lengd. Þakku ykkur fyrir. Já, ég sagði það að við myndum gefa orði frjálst hér og ég tók þess að tvo heiðismenn sérstaklega vegna þess að þeir höfðu þegar beðið orði en nú hafði ekki fleiri beðið orði en það að sjálfsögðu laust og menn vilja ávarpa okkur, þá er þeim það frjálst, gjörðu svo vel. Vill ekki einhver segja eitthvað? Frekar. Það menn eru að hugsa svo vil ég sé koma og fá okkur hérna, gjörðu svo vel. Og þeir sem ekki voru búin að fara hérna að hlaðborðinu, fá okkur meira. Við erum stödd hérna ásamt stjórn hitaveitunnar og hitaveitu stjóra og ætlum að ræða svo lítið við þessa menn í tilefna því að í dag var hitaveita Borgarfjarðar Akranes og Borgarfjarðar vígð. Þeir sem eru í stjórninni eru hérna fyrst Jón Sveinsson frá Akranesi og Jósef H. Þorgeirsson frá Akranesi sem varaformaður stjórnarinnar, Guðmundur Ingimundarson frá Borgarnesi, formaður stjórnarinnar og hitaveitu stjóri Ingólfur Hólfsson og Jóhann Ársælsson frá Akranesi og Guðmundur Vésteinsson Akranesi og Jón Sigvaldason, Ausu, Andakílshreppi og
Björn Arason, Borganesi, sem er ritari stjórnar. Nú, Guðmundur, Ingimundarson, ef að þú vildir segja mér fyrst, nú eru búin að vera í dag mikil veisluhöld og mörgum boðið og á eftir að bjóða fleirum. Hefði ekki verið hægt að nota peningana frekar til þess að lækka verðið á heita vatninu? Jú, það alltaf að segja það að setja að spara með því að skera eitthvað niður. En þegar við fögnum áfanga eins og þessum, þá held ég að við þurfum ekki að sjá eftir því að bjóða nokkurum í kaffi. Því að svo stórkostleg hlunnindi verður þessi hitaveita í framtíðinni að ég ætla að við þurfum ekki að sjá eftir því þó að við bjóðum nokkrum gestum til þess að gleðjast með þegar að þessum stórkostlega áfanga er lokið. Já, þakka þér fyrir. Þá langar mig til þess að spyrja hitaveitu stjóra hvort þessi hitaveita væri yfirleitt hagkvæm ef það hefði ekki komið til hjálpar að olían hefur hækkað svo mikið frá því byrjað var. Það er náttúrulega allt eftir hvað áttu við með hún sé hagkvæm. Hún er náttúrulega hagkvæmari með olíuverð eftir sem olía hækkar meira. En náttúrulega ef olía hefði kostað eitthvað sára og lítið þá hefði náttúrulega aldrei út þetta farið. Þetta eru nokkuð augljós sannindi sínir mér. Já, en hafa áætlanir staðist að því leiti að það sé hægt að gera ráð fyrir að verðið á heitavatninu verði áfram svipað að minnsta kosti þá miða við verðbólgu? Það er nú ekki útséð með það enn. Við erum hér á landi því miður háðir ákvörðunum Bandaríkjamanna um vexti og vextir eru verulega hærri heldur en upphaflega var áætlað að þeir yrðu og þeir eru jú mjög verulegur hluti af kostnaði veitunar. Og ef að þeir ekki lækka frá því sem nú er, þá þarf vatnsverðið að hækka. Já, þakka þér fyrir. Jósef H. Þorgeirsson, varaformaður stjórnar. Ég veit nú reyndar ekkit hvort að það er eitthvað réttara að spyrja þig frekar en aðra. Mál sem að hefur valdið dálum deilum í sambandi við þessa hitaveitu og það er eignarnámsmálið. Hvernig stendur það mál núna? Nú, endanlegt eignarnám og hvernum hefur farið fram og ég vænti þess að minnsta kosti þegar tíma líða að þá muni allir aðilar þess máls sætta sig við úrslitin og eitt er víst að af hálfu þeirra manna sem að er í forsvari fyrir hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar þá er ekki að ræða nein sárindi nema síður sé og við væntum þess að við eigum í framtíðinni gott samstarf ekki aðeins við fyrir eigundur hversins heldur við alla íbúa Reykholtsdalshrepps. Já, en hafa þeir skipt um skoðun? Nú virtist vera nokkuð almenn gagnrýni á þessa ráðstofun hjá einmitt íbúum Reykholtsdalshrepps í upphafi. Það er nú kannski ekki stjórn hitaveituna sem er rétti aðli til að svara því hvort að einhverjir aðrir hafi skipt um skoðun en ég bara endurtek að ég vænti þess að við munum í framtíðin eiga mjög gott samstarf við íbúa hreppsins. Já, þakka þér fyrir. Guðmundur Vésteinsson, nú er unnið á fullum kraft á Akranesi við tengingar húsa. Hefur þetta ekki gengið vel og hvenær má gera ráð fyrir að því verði fulllokið? Tengingar á Akranesi hafa gengið mjög vel. Vatni kom til Akranesi 11. desember og ég held að með segja að það sé búið að tengja 60-70% af húsnæði á Akranesi þegar við veituna. Nú en þessi er kannski rétt að geta að verulegu hluta af bænum var búin að fá tengingu í sambandi við kyndistöðuna sem var reikin þannig að það var 20% sem var áður búin að fá þessa tengingu en ég held að allir séu sammála það að þetta verk hafi gengið
gengið mjög vel og það með ég rekna með því að þegar kemur fram á vorið að þá verði mestur hluti af húsnæði á Akranesi búin að fá tengingu við veituna. Nú, það kannski rétt að geta þess að lagningu dreifikerfa á Akranesi ekki að fullu lokið. Það eru minnstakosti tvö hverfi á Akranesi sem ekki hefur verið lagt í ennþá. Það eru hverfin sem eru rafhituð að mjög miklu leiti. En það hafi ekki verið teknar ákvarðanir það ennþá innan stjórnar veitunar, hvenar ráðist verður í þær framkvæmdir. En ég held að allir reiknir með því að það verði farið í það að leggja dreifikerfi í þessi rafhituðu hverfi og þau mun einnig fá tengingu við veituna. Já, takk að það fyrir. Jón Sigvaldason við Ausu. Nú ert þú fulltrúi. Fulltrúi stjórninni held ég úr sveitarhrepp. Ekki ykkar aðstæður nokkuð öðruvísi heldur en þéttbýlisins? Það gefur náttúrulega auga leið að aðstæður eru aðrar í dreifbýli, sérstaklega vegna vega lengda, það eru langar, útheimti langar leiðslur heim á sveitabæi og það er náttúrulega má segja að það hefur valdið nokkrum vonbrigðum hvernig til hefur tekist með lagningu plastlagnanna heim á sveitabæina en þegar er búið að leggja á töluvert marga bæi fyrst plast og síðan stálagnir og með mjög góðum árangri víðast. Nú hvað verður hægt að fara með þetta víða? Það sést ekki ennþá að vonandi og sko vona okkar sveitamanna náttúrulega fyrst að þetta komist sem allra víðast sem allra flestum til gags. Og ég vil þá taka það fram í því sambandi að það er svo mikið atriði fyrir okkur í sveitunum að fá heita vatnið, ekki einungi til hýbýlihitunar, heldur til ýmsir annarra nota, eins og til dæmis til hýtunar á lofti til súðurkunar. Svo leysa við vonum að þetta takist að koma því sem allra víðast. Já, takk fyrir. Jóhann Ársælsson, veistu, til þess að það sé almennt að fólk vilji ekki taka hitaveitu inn í sín hús? Nei, ekki held ég að það sé nú almennt. Að vísu er á Akranesi þó sú sérstaða sem hefur reynda komið hér fram áður að það er töluvert mikið af rafhituðum húsum og þeir notendur sem eru með rafhitun að þeir halda nú margir að sér höndum ennþá og bíða eftir því að sjá hvernig að samanburðurinn verður við kyndingu með hitaveitunni. En grunuminn er nú sá að það muni fljótlega koma inn töluvert stór hópur af þessum notendum. Þeim er boðið upp á hagstæðari kjör á inntökugjaldi og það boð stendur ekki endalaust og ég býst við því að þegar að fyrir að líða á þann tíma að þá muni menn nú almennt taka inn hitaveitu til húsakyndingar. En nú þegar er mikill áhugi hjá þessu fólki sem notar rafmagn til húsahitunar að fá neysluvatn frá hitaveitunni. Það mun ábyggilega verða nokkuð stór hópur sem að tekur það mjög fljótlega. Já, sem sagt, þó þeir tengja ekki hitakerfin. Já. Já, já. Þakka þér fyrir. Jón Sveinsson, það var menn hafa margir sagt það að þessi rör sem keypt voru væru handónýtt og ekki hefur skort á hérna spádómana gengi hitaveitunar einkanlega fyrst þegar að dálítið var bilanir. Er þetta ekki að lagast og er þetta ekki bara eðlir byrjunarúleikar? Jú, ég held að með ég segja það, þessar bílarnir sem átt á sér stað núna já, fyrstu mánuði hitaveitunar og reyndar líka þegar að Borgarnes tengdist, þetta eru, má segja, vissir byrjunarúleikar sem að ég held að ekki sé neina ástæði til þess að óttast sérstaklega á sínum tíma þegar að ákvörðun var það tekin að kaupa þessi rör, þá voru þau borin saman
mjög nákvæmlega við aðra framleiðslu. Þannig að ég held að það megi fullyrða það að það sé engin ástæða til þess að óttast það sérstaklega í framtíðinni að þessi rör muni reynast síður heldur en önnur framleiðsla sem á góðstólunum er. Já, þakka það fyrir. Ég þakku þá kærlega fyrir þetta spjall og ég ætla nú svona í lokin. Var ég ekki búin að tala vegna? Nei, Björn, já. Það best að bjóða Birni þá að segja svona loka orð. Já, loka orð okkar hljóta verða þau hér í dag að við fögnum þessum mikla áfanga sem er að baki. Hitaveita Akraness og Borgarfjarðar hefur verið formlega tekin í notkun. Því hljóta allir að fagna og ekki hvað síður hér stjórnarmenn og framkvæmdarstjóri okkar sem hefur staðið sem er miklum ágætum. Þetta hlýtur að vera mikil gleði stund hjá okkur og það sem þú spurðir hér að fyrst um veisluhöld hér og upp við Deildartungu hver og Hvanneyri eru sjálfsögð í svo miklu mannvirki og með þær miklu framkvæmdir sem að baki eru og þær eru að mínu mati eins og formaður stjórnar okkar sagði sjálfsagðar og ég get ekkit annað haft en þau loka orð mín og okkar. Ég held að allir taki undir það að við fögnum þessari stund innilega við öll. Takk. Takk fyrir kærlega fyrir. Já, við þökkum ykkur fyrir framtækið. Ég taka þetta á spólu. Þú gestir, í nafni stjórnar Hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar, þá leyfi ég mér að bjóða ykkur öll hjartanlega velkomin til þessa kaffisamsætis sem haldið er í tilefni af því að í gær var formlega tekin í notkun Hitaveita Akraness og Borgarfjarðar. Það er orðin alllangur aðdragandi að þessu mannvirki og fjöldamörg ár eru liðin síðan Akranessingar fóru fyrst að huga að því með hvaða hætti væri hægt að koma hér á Hitaveitu. Allar þær tilraunir og athuganir sem fram fóru alllangt ára bil báru ekki þann árangur sem að vonast var eftir og niðurstaðan af öllu þessu varð sú að ákveði var að leita samstarfs og samvinnu við Hitaveitu Borgarfjarðar virkjun Deildartungu hvers og hitans af bæjarsvæðinu. Eftir að þetta samstarf tókst og einkum eftir að framkvæmdur hófust má segja að þær hafi gengið framar öllum vonum og nú er svo komið að allur þorri húseigna í Borgarnesi er hitað upp með hitaveitu vatni og milli 60 og 70% af húsrými á Akranesi er hitað upp með þessu hitaveitu vatni. Það má segja að í fyrstu hafi menn verið kannski eilítið kvíðnir fyrir þessu fyrirtæki. Menn óttuðust þessa gífurlegu vegalengd sem að þyrfti að leggja aðveituæðina til Akraness og einnig er því ekki að leyna að menn óttuðust eftir vill að uppkynnu að rísa ýmsir erfiðleikar í samstarfi. En það er mér mikil ánægja að lýsa því yfir hér og nú að það samstarf sem að tókst með aðilum af þessari hitaveitu hefur í alla staði verið hið ákjósanlegasta. Á þetta samstarf hefur engan skugga fallið og ég er þess fullviss að í framtíðinni munu þessir aðilar sem að þessu fyrirtæki standa starfa saman heilshugar að framgangi og velgengni þessa fyrirtækis. Enda er það svo að þeir aðilar sem hér ræðir eru ekki alls óvanir því að eiga samstarfum orku fyrirtæki. Það samstarf hófst með byggingu Andakílsárvirkjunar skömmu eftir stríð og það samstarf hefur á allan hátt gengið ágætlega fyrir sig og þess vegna var í sjálfu sér engin ástæða til að óttast það að samstarfið innan Hitaveitu Akraness og Borgarfjarðar gæti ekki einnig gengið greiðlega fyrir sig.
En samstarfið innan hitaveitunar er mun víðtækara heldur en samstarfið innan Andakílsárvirkjunar. Andakílsárvirkjunin er öngöngu virkjun sem sér orkuöflun en sér ekki dreifingu orkunar. Hitaveitan er hins vegar bæði fyrirtæki sem annast orkuöflun og dreifingu orkunar til notenda. Þannig að samstarfið er mun víðtækara og það hefur eins og ég áður hef sagt gengið ljómandi vel. Það fer ekki hjá því að við tækifæri sem þetta þá er ástæða til þess að þakka fjölmörgum aðilum sem hafa veitt okkur lið í því að koma þessu fyrirtæki á lakirnar. Þar á ég einkum við ýmsa aðila sem hafa annast hönnun þessa fyrirtækis og einnig stjórnvöld og bankastofnanir sem hafa veitt okkur öflugt liðsinni. En það er ekki síður ástæða til að þakka öllum þeim mikla fjöldamanna sem lagt hefur hönd að verki við að byggja þetta mikla mannvirki. Þar hafa margir aðilar lagt sig virkilega vel fram og við erum þakklátir þeim fyrir hve vel þeir hafa innt störf sín af hendi. Dagskráin hér í dag er að litlu leyti ákveðin fyrirfram en þó mun hitaveitustjóri Ingólfur Hrólfsson lýsa þessu mannvirki fyrir ykkur hér á eftir og ég sé ekki ástæðu til að hafa þessi orð öllu fleiri en vill aðeins enda mín orð með því að óska okkur öllum hjartanlega til hamingju með þann árangur sem náðst hefur þegar að hitaveita Akranes og Borgarfjarðar er orðin að veruleika og ég bið ykkur að koma hér að þessu langborði hér og fá okkur einhverja kökur, gjörðu þið svo vel. Ingólfur Hrólfsson, hitaveitustjóri, flytja ávarp. Gjörðu þið svo vel. Ég ætla aðeins að segja frá gerð og uppbyggingu hitaveitunar. Hitaveitan byggir á vatni úr Deildartungu hver og frá Laugarholti og bæ í Bæjarsveit. Deildartungu hver er talin gefa 180 sekúndulítra af 100 stiga heitu vatni. Fyrri eigendur hversins fá 10 sekúndulítra en hitaveitan 170 sekúndulítra til ánota. Borhola við Laugarholt gefur núna 45 sekúndulítra af 90 stiga heitu vatni. Og borhola við bæ, 13 sekúndulítra af 103 stiga heitu vatni. Þetta vatn er talið munu nægja hitaveitunni til næstu 10 ára. Vinnslusvæðið í Bæjarsveit er talið geta gefið 60 sekúndulítra til viðbótar. Og þó að það sé að vísu háð þróun í vatnsnotkun, þá mun það duga alltaf því áratug til viðbótar. Nú í Reykholtsdal er gnægð heits vatns, svo ekki ætti að þurfa að óttast vatnskort í framtíðinni. Nú við áætlanagerð hitaveituna kom það strax í ljós að ef að þetta átti að vera fjárhagslega mögulegt, var að velja asbestpípur til flutnings á vatninu. Asbest er mun ódýrara í vinnslu heldur en stál og auk þess var gert í upphafi ráð fyrir því að pípur eru óeinangraðar
og frágangur allur því mun ódýrari heldur við stállagnir. Við útboð á asbestpípum fengust hins vegar mjög hagstæð tilboð og var það til þess að ákveðið var að kaupa einangrun og einangra pípunum að hluta. Þessi einangrun var síðan nokkru meiri heldur en upphaflega var ætlað en pípunum eru einangraðar það bil að 2/3 hlutum með steinull. Undir pípurnar lagður gjallpúði 25 cm þykkur bæði til þess að leiða vatn frá pípunni og til einangrunar. Yfir þetta síðan mokaði að við. Á nokkrum erfiðum köflum þá eru notaðar stálpípur sem verða allt í allt 3-4 kílómetrar. Aðveitan frá Deildartungu að Akranesi er 64 kílómetrar en alls eru aðveitulagnir 75 kílómetrar. Flutningsgeta lagna eru rúmir 300 sekundulítrar að seleri en 210 sekundulítrar frá seleri til Akranes. Í áætlunum hefur verið miðað við að þetta er nægilegt í 20 ár. En afskriftatími lagnana er 25 ár. Á þessari löngu leið verður nokkur kæling sem að vísu háð vatnsrennsli. Niður það rennsli sem núna það eru 110 sekundulítrar frá Deildartungu og 20 sekundulítrar frá Brún í Bæjarsveit. Að þá er kælingin að meðaltali 0,4 gráður á kílómetra. Og vatnið núna 80 gráður heitt í Borgarnesi og 70 gráður hér á Akranesi. Þetta rennsli fæst með því að dæla einungis í dælustöðinni í Deildartungu. En núna eru að hafa verið í byggingu og verður væntanlega tekið í notkunu næstu mánuðamót dælustöðvar á Grjóteyri og dælustöð hér við Akranes. Á þá vera þetta að auka vatnsrennsli hingað allnokkuð. Síðar reiknað með að taka í notkun dælustöð á Hafnará en hennar gerist ekki þörf nema að vatnsþörf á Akranesi sem komin yfir 100 sekundulítra. Núna renna hingað að áætlað er 80 sekundulítra og er það töluvert meira heldur en vatnsnotkun nú í dag. Það hefur gætt nokkurs misskilnings meðal manna með það að hitaveitan muni dæla verulegu umframmagni til þess að ná upp hitastigi þegar þessar dælustöðvar eru komna í notkun. Það er hins vegar vafasamt að leggja í dælingakostnað sem verulegur einungis til þess að ná hitastiginu verulegu. Gjaldskrá hitaveituna gerir ráð fyrir að bæta vatnsskammta ef að vatnið undir 80 gráðum. Ég hef nú rækið þessar dælustöðar aðeins en þær eru þannigin að í Deildartungu dælustöð sem að dælir öllu vatninu sem þar við hana vararafstöð þannig að þó að rafmagnslaust verði hægt að koma öllu vatni þaðan. Á Grjóteyri dælustöð sem tekur við vatninu frá Deildartungu og úr Bæjarsveit og dælir því upp í miðlunatank á Grjóteyrarhæðum. Sú dælustöð kemur ekki að fer ekki í gang fyrir en að vatnsþörf á Akranes og Borgarnes komin yfir 100 sekundulítra en trúlega verður hún mikið í gangi. Dælustöðin að Hafnará, eins og við sagði áðan, kemur ekki þegar ekki í gang
nema vatnsþörf á Akranesi sé komin yfir 100 sekúndulítra. Þannig inn á nætur og bróðupart sumars þarf hún ekki að fara í gang. Dælustöð á Akranesi ætluð til þess að halda upp í nægum þrýstingi inn á dreifikerfi. Hennar ekki þörf fyrir en að vatnsnotkun komin yfir 80 sekúndulítra eða eins og yfir það rennsli sem var núna rennur. Miðlunageymar verða í byrjun tveir á Grjótyrarhæðum, 2500 rúmmetra geymir og 2000 rúmmetra geymir við Akranes. Miðlun þessara geyma á að vera næg fyrir 5-10 klukkstunda notkun en það að sjálfsögðu háð vatnsstöðu í geymum og ástíma og notkun. Dreifikerfi á Akranesi að mestu leyti einfalt og svo kallað en þá kyndistöðin undantekning þar á með tvöföldu dreifikerfi. Dreifikerfið allt úr stáli, einangrað og klætt með plasti. Það miðað, þetta einfalt dreifikerfi, miðast við það að þá vatninu fleygt eftir notkun en hitaveitan getur hugsanlega þurft á því að halda að taka eitthvað af því til baka og nota til kælingar ef að vatnshitastig færi hér við bæinn eitthvað verulega yfir 80 gráður. Kyndistöðin hefur nokkra sérstöðu. Það hugsað að í bilunatilfellum eða ykkur vandræði komu upp að þá verið áfram hægt að nota kyndistöðina sem varaafl fyrir sjúkrahúsi skólana og það hverfi sem að við þannig tengt. Og ætlunin að hún verði með sem svipuðustu formi og verið hefur. Þannig að hægt verði að setja hann inn hvenær sem og létta þannig inn á öðrum hlutum bæjarins í Vatnsleysi. Þannig að ef að til alvarlegar rafmagnsbilunar kæmi þá ættum við ekki að náð hingað út eftir 60-70 sekúndulítrum með vararafstöðinni og dælunum í deildartungu og keitt svo kyndistöðina inn á þann hluta bæjarinn sem hún getur sjónað og ætti þá bænum að vera svona þolanlega borgið að minnsta kosti fyrstum sinn. Og ég ætla nú ekki að fjalla það sem að við sjást ekki best, það með húsin og hitun í þeim. Það hefur nú verið, verið farfnir að safna upplýsingum kyndingu í húsum og eru lítið sátt að byrja þeir að stilla niður og skamta og vonast ekki að halda því áfram á næstunni. Það hefur að mínu mati gengið alveg bærilega þetta hjá okkur til að byrja með. Það hafi vísu orðið lítið sáttar bilanir og sveiflur á hitastigi en það er að líta á það sem eðlilega byrjunar vankanta og rætist vonandi fljótlega úr. Ég þessu óska ykkur til hamingju með þennan áfanga og vona að vel gangi. Takk fyrir. Við þökkum hitaveitustjóra Ingólfi Hrólfssyni fyrir ágæta tölu. Nú orðið frjálst og ef einhver óskar að taka til máls þá hann vinsamlegast beðinn að hafa samband við mig. Fyrstur tekur til máls Valdimar Indriðason, forseti bæjarstjórnar Akranes. Gjörðu svo vel.
Veislustjóri, góðir samkomugestir. Ég vil byrja á því að óska okkur öllum til hamingju með þann merka áfanga sem að náð hefur verið með tilkomu hitaveitunar. 13. febrúar, annarðuskráður sem merkisdagur í sögu þessa byggðarlags. Okkur finnst mörgum næsta ótrúlegt að þegar við skrúum nú frá heitavatnskrananum hjá okkur heima að þá skuli streyma það vatn alla leið og nú deildartungu hver. Fyrir ekki mörgum árum þótti það all fjarstætt að slíkt skyldi geta skeð og því er ekki að neita að raddir með svartsýni voru þar á lofti. En sem betur fer hefur þetta tekist og ég held að við getum öll verið mjög ánægð með þann áfanga sem að hér hefur náðst. Og það er ég handvissum að hér er á ferðinni einhver sú mesta og besta kjarabót sem að íbúar þess byggðarlags, byggðarlaga sem að njóta hitaveitunar verða anutandi. Ég vil þakka sérstaklega þeim mönnum öllum sem að þessu framkvæmd hafa staðið og þar er eitthvað mest þáttin í þeir stjórnarmenn sem eru búnir að vera frá byrjun í þessu fyrirtæki héðan frá Akranesi, Borganesi og Andakís og Reppi. Ég þakka þeim öllum innilega fyrir þeirra miklu störf sem þeirra var lagt að mörkum til að koma þessu fyrirtæki í höfn. Það kom fram hér hjá Jósef Báðan að við höfum átt samvinnu hér á þessu svæði marglangan tíma á sviði virkjana og þar má nefna Andakís og virkjun eins og hann gerði. Það vill nokkuð einkennilega til að núna í janúarmánuði þá var Akranesbær 42 ára og núna 13. nóvember daginn í gær þá er hitaveita Akranesgráð í afmælisdagabókina. 1942 einnig fyrir 40 árum þá er stofnað samstarf sveitarfélagana um það, mynda félag um það að virkja Andakís og Fossa. Það var ekkert að framkvæma það strax vegna þess að þá ríkti það ástand í heiminum, styrjaldar ástand að efni náðust ekki. En ef ég maður rétt að þá er einnig á þessu ári nú í október mánuði akkurat 35 ár frá því að fyrstu hús hér á Akranesi eru tengd við Andakís og virkjun. Þannig að það er margs að minnast á tímamótum sem þessum. Ég vil aðeins, skal vera stuttorður og vil aðeins ítreka heilla óskir okkar Akranesinga til þessa fyrirtækis og þakklæti til allra þeirra sem að hér hafa unnið. Draumi fagrar nætur